Pupu nih kan i timhtuahmi rian kan kan i timhtuahmi kum khat chung kan i timhtuahmi hi nihin hi damdam tein a kan phanter i chan hman khawhnak chan ṭha chan sunglawi a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Amen. Hallelujah. A ra chuak khomi vialte Bawipa nih thaizing thluachuah in pe ko hna seh. Kanmah zong Keimah zong pakhat te lawng bia chim ta ka duhmi cu keimah hi nubu rianṭuantu lak ah san a tlai lo bik le zeihmanh a thiam lo bik mi ni sunglawi te ah caan a kan petu rianṭuantu hawi ka hawile vialte cungah kaa lawm tuk ti kha va chim ta ka duh. An cungah an rianṭuannak ah Bawipa nih a thah in thluachuah in pe ko in pe ko seh ti kha va chim ta ka duh. Pakhat tuzing cu kan bia tawi ko seh ti ti kha si loin kan bia kha sau ko seh ti kha kan ti ko lai tuzing cu. A zahan kan mino nih thi Washington a kan tuahpi mi cungah lunglawmnak tampi ka nei. Keimah hrimhrim ka thazaang ka la tuk. Hallelujah. Ah, atu atu zapi zin hi biakinn kan phan kan phan peng ko. Asinain atu hi bia pakhat te kan hal ta hna lai. Thi thar nan hmuhmi te um ma tu hi kan biakinn chung te ah. Thi tha kan hmuhmi cu nizan kan mano nih pulpit cungah hin Calvary Calvary a kan tuahpiakmi hi ka lungthin chungah rian ṭuan tuk. Nizan cu ka sualnak vialte kha ka ngaithiam, ka zawtnak vialte kha ka damter ti kha kan sa kha. Ka nunnak vialte kha ka pek tawi dih. Ka nunnak hi a ka tong tuk. Ka mithin bu te ah kha hla ka sa i man ka mitthli hla tla thluahmah. Asinain ka mi ka au mi pumpi cungah ka rak kan va zoh bak ah ka lungthin chungah pakhat te chuahmi cu oh man a dang bia in cu Pulpit cungah khi kapri khi kan hmuh cio. Atu kanmah kan Khrihfabu hi kan pulpit cungah hin vailamtah kan hmuh lo dah sau tuk. Atu hi ka va hmuh ah khi ah oh kan damnak hi kapri pe si cu. Hi lu hin luchin aa chinmi khi zohhmanh u ti kha ka lungthin ah chuak. Nizan kan mano nih thla in a kan hruaimi le thangṭhat a kan phuhpi cu kan nunnak hi rian a ṭuan tuk. Kan Khrihfabu caah kha chuahpi ko hna seh. Kan mino chung zong ah kaa lawm tuk ti chim ta ka duh. Bawipa nih hmailei nan kal hlannak le thla nan sahnak ah Bawipa nih thla in chuan pe ko hna seh. Atu cu kan hruainak ding ah Baibal kan kaa thim te ka rel lai i mah hnu ah cun amah le chan ning te ah kha kan va kal lai i thawngṭha chim lai tu ah kha keimah ka ra dir ṭhan lai. Efesa chungah kan hmuhmi cu atu nan nikhua hi chan chia si caah chan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. A ti bantuk kha chan ṭha kan hmuhmi te hi ṭha tein hman i zuam hna u sih ti kha sawmchih kan duh hna. Roma ka te hi Sam number 20 a hme 7 in 8 tiang. Mi a cheu nih nan ral tuknak an ral tuknak ramleng kha an i bochan. A cheu nih an ram tung kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Annih cu an ṭih i an tluk lai. Sihmanhsehlaw kannih cu kan tho lai i fek tein kan dir lai. A Cathiang kan relmi Bawipa nih thain thluachuah kan rel piak ko seh. Mah ka te cu chim ka duhmi cu vawlei si caah hin kan lung harnak a phunphun. kan tong ko lai. Kan thilri vialte zong khi Bawipa sinah pe ko hna u sih. Harnak kan tonmi le ṭhatnak kan tonmi le kan tonmi vialte hi Bawipa sin i a rami lawngte si. Mah caah cun tukforhnak kan tonmi vialte zong hi Bawipa sinah a rami lawngte si. Nizan cu ka lungthin ah chuahmi cu atu a hmasa a ka chim lio ah kha a chim bantuk kha aw kan pupi cungah hi Calvary kan hmu lo na sau tuk cang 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 ah hi mah ca ve kan Khrihfabu hi dam loin a um i porhlawtnak le ruamkainak lawngte hi kan chih ti kha ka lungthin chungah khin ra tuk. Kan Khrihfabu hi zoh ah hi khi kanmah le kanmah kha i zoh hna usih, kan lungthin kha i zoh hna usih law. Kei ka ti kho, ka tuah kho, ka fim, ka ṭhawng, ka ti lawngte ah khi kan Khrihfabu hi a khat bik ti khi ka lungthin ah a chuak. Mah caah cu kan lungthin vialte hi Bawipa sinah kha pek ko hna usih. A ngai aa ngaithiam kho lomi vialte zong kha i ngaithiam ko hna usih. Kan thil i a chan kho lomi aa chang kho lomi vialte zong kha i chang ko hna usih. Pakhat le pakhat tu kha kan thil kha i hrawm ko hna usih. Ti kha sawm chih kan duh hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih Calvary i a thih bantuk kha kanmah zong hi kan hawi le kom ca le kan bawmhnak ca le kan minung hawi caah kha thih kha i zuam ko hna u sih ti kha sawm chih kan duh hna. Hallelujah! Atu cu kan cang le kha kan lu lai i a hramthawk thlacamnak caan si lai i mah kha amah le cang kan kal lai i keimah kha chim lai mah kha ṭha te hna lai. Hallelujah. Tuzing cu kan chairman nu nih bia lei kan kal ko lai so deuh zong kan chim ko lai ti ka si mi te a hramthawk thlacam nan thiam mi kha ra kho lo i keimah kan ṭha si. Ka cu ka se herh mi te chim ka duh mi cu tuzing hi phundang te nubu Sunday si caah khan Voi dang i fangkhat na chiahmi thawhlawm kha nubu caah fanghnih te chia na kan zuampiak lai timi kha sawmnak he ka chim duhmi si. Ka lawm tuk a zapi te thla kan cam lai. Hallelujah! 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 Am tu ka ka sing sing po na mei chu sung sorry thang ke se. Abui po sa he kumi chai chau sung song na de SUPC kali sa pu song. Abui po na du ni kira le ma chia chu ka ka i na mai ko la ka u mai ko la da. O kung kui ka tu mo chai chau song bui po na mo te na pa chu chau chai chau ni ni ka chai tha. Hallelujah, Bawipa Jesuh na min sorry thang ke se. Tu mo chai song nu bu san le ka ma na po chung song le ta. Tu chai dai lang mi shui tu Jesuh na min thang ke se. O ma dai chai ka ma le po ve ti song. A Bawipa phung le tu chang se. Chai ma po ve ti chang se. Ka chai shang tu ta le pla ta dong tai. Thiang thre thai pa lang men na ma shui ta. Revival kha lang men na ma shui le na bai ta. Hallelujah, manu tu ka Bawipa Jesuh na min zong zong thang ke se. Ka se song ve ti ni ki pa le na chia. Na du ning sha na ma tan ting ba po ta. Mi suam kha tu Jesuh na me le long na tho chang se. Zaangfah tu kan Pathian min thang si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih a kan dawt, nunnak, thadawtnak ni thar te a kan zaangfah. Cucaah Bawipa ṭihzah bu he kan rian hna le ti. Cun zahan ni mino mino nih hliphlau takin le lungthin takin Pathian a kan thangṭhatpi bantukin khan kan nih nu bu zong nih zeimawlo kan in thangṭhatpi ve hna kha nan thinlung tak le nan thazaang dihlak in Pathian nan thangṭhat ve lai ti kha kan in sawm hna. A ruang cu mino zong kan rak si bal keimah le bang cu mino hmanh ka si rih cu maw. Cucaah cun zahan ni mino mino nih a kan hruai lawngah hliphlau ding si ti cu ruah hrimhrim loin zei na na tar zongah siseh na no zongah siseh Bawipa cu thangṭhat zungzal ding si. Mah kha kan Khrihfa kan rian a hman ding cu si. Khrihfa le bu Jesuh Khrih kan Jesuh Khrih kan nunnak timi Bawipa. min thiang sunglawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw. Zeitluk in dah zaangfahnak le ka thil hna. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat aw. lawm te a kan hruai i PLD kumpi kum kha chung kan i timhtuahnak zong ah zeihmanh baunak um lo tein tuchun ni caan zong ah tlamtling te a kan hmantertu hmasabik ah kan Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Caan ngeitu vialte nan dihlak cungah Bawipa nih taksa lungthin thlarau damnak in pe ko hna seh. Cun PLD lei i lawmhnak biachim tawi te ka van duhmi cu kumpi kum kha chung kan rianṭuannak ah hin kan ni nu le rianṭuantu na kan fialmi cu na kan hmuh bantukin kan tlin lo bu le kan chan bo bu in kan ṭuan. Ka dang ah zeihmanh fan zong kawhawlnak pakhat hmanh zong kan thiammi um lo. Sinatein kanmah kan Khrihfabu le kan nu le le kan pa le nanmah thawng in zei bantuk thil kan tuah zongah lungtho thinlung tein a kan cohlan i kumpi kum hnih chung zong hi fan bawi hnih kan kawl i tlamtling tein lungtho thinlung tein a kan cohlan caah kan i lawm tuk PAD lei in timi zong kha tlawmpal te lawmnak biachim ta ka van duh. Cun hmailei zong ah hi bantuk te hin kan nu le zong thazaang a la kho zungzal mi le hi bantuk thil kan tuah lai ding mi seh kan tuah kan va tuah hnga ding mi vialte cung zong ah hin nanmah nih mah nak hi a let za in zang hlei rak kan cawi piak ru law thazaang rak kan pe chin ko u timi zong kha tlawmpal te nan hmai ah kha lawmhnak biachim ta lo in ka van um kho lo caah mah te cu nan hmai ka khan lunglawmhnak ka van langhter ta duhmi si ka lawm tuk. lawmdaw vialte a thar in kan Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Taksa thinlung thlarau damnak in pe ko hna seh. Thla kan cam hlan te ah Baibal ka thimmi te tlawmte ka vun rel ta lai. Isaiah 55. Bawipa nih aa thawh i, Ti a halmi paoh ra tuah u, hika ah hin ti a um, tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Psalm number 42. Sazuk nih rialti dai a ngai bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai. Maw a nungmi Pathian nangmah cu tihal in kan hal. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Ka cathiang kan hmuh bantukin nihin hi zumtu kan dihlak keimah zong ka si ve. Taksa le thazaang kan der lio ah kan thlarau thazaang a der chih. Mah hnu ah cun khi zeikatila pumnak lei zong khi a huammi kan um lo. Maca khin atu in a thar in thazaang hi la ko hna u si. Suzuk nih rialti dai a ngai bantukin nangmah zong na nunnak nih Bawipa kha a ngai maw, tihal in a hal ve maw timi kha tlawmpal te vun chim ta ka duhmi a si. Atu i kan dihlak in kan dir lai i kan Khrihfabu caah thla kan cam lai. A dam lomi kan Khrihfabu chung i a dam lomi ca zong ah thla kan cam lai. Cuka cun hika i thawngṭha a chimtu ca zong ah thla kan cam lai. Kan dihlak caah hin thawngṭha a chimmi kaa khat te kaa hnih te hi kan caah damnak, thlarau damnak, taksa damnak a kan pek khotu thawngṭha a si khawh nakhnga caah khan thlacam bawm ko hna u sih timi kha vun chim ta ka duh. Hallelujah voi thum kan au lai i a donghnak ah amen kan i hrawm lai. Hallelujah. Pathian a tlang thim a sunglawi tukmi PLD Days zong hi khun a caan ṭha caan sunglawi zong kan hmanter ṭhan caah na sin ah lawm bia kan chim. Ka Pathian nu, Hallelujah, Jesuh nangmah thangṭhat kan rat tikah kan pum lawng si loin thluachuah tampi na kan pe ciami chungah chaw tlawmte Upa thawlawng siseh, cheuhra cheukhat siseh, biakinn ca siseh, mission ca mah le siangtho kan mi siseh, na hmaika kan ri pur ṭhan hi chaw le va hi a tlawmte hmanh siseh law a kal na kiba khuake thakter cuticun na ram kaunak caah theipar tampi a chuah khawh nakhnga thlua kan chuahpiak hram ko ti na sinah thla kan cam. Culong silo pitu vialte an cungah siseh, pe kho rih lomi vialte cung zongah siseh, hmailei an kawlnak thluachuah tampi pe chinchin hna law, hi nakin hmailei ah leh tam deuh in na pe kho zungzal tu petu na lungthiang ngeitu kan si khawh nakhnga nangmah nih fiannak kan pek law thazaang kan pek ko tiah kan chaw kan caan kan zeizong vialte na kut thiang chan a kan khamtu kan Bawipa Jesuh nih min thiang lawmnak hi thla ka cam ka Pathian nu. Chuan ve lu zo ve hmanh kan ram zumtu nun hi thlarau lei aw kan nu na zaw dih. Thlarau bang ṭawm a tlung kan thinlung le taksa kan thlarau. Bawipa nih thai chuah in pe ko hna seh. Atu hla kan sami kha nan thei ko lai. Kanmah zong PC hi kan nung kan nung i thawngṭha chim ko hna usih ti kha sawmchi kan duh hna. Atu cu thawngṭha chimtu kan sawm lai i a chimtu le a ngaitu Jesuh min in kan sawm hna. Aa timhtuahnak vialte cu Bawipa nih Eh, kan zate thu ko hna seh. Eh, nang za ko hmang le ti ka ken le ei ta ka ka chim lio ah khin nang ca ka hmang le ti ka van ta lo cun khin ka bia ka chim kho tawn lo le ka ce hna kai hak tawn le. Hallelujah! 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 A ṭha tukmi kan Pathian Jesuh min thiang thangṭhat si ko seh. A ṭha tukmi Jesuh kan Pathian min hlorh si ko seh. Hika a rami vialte Jesuh nih thluachuah an pe dih ko hna seh. Tlawmpal te bia van chim hmasa ta ning law. Tu kum khat ah voikhat nubu caan hmannak nan tuahmi chungah kei zong caan nan van ka thiah ve le kai lawm lo. A hramthawk cun kai lawm lo. Ziah cun a sunglawi tukmi caan pastor te pathum pali kan ngeih hna le mah lakah a keimah ce nge hna thawngṭha van chim i nikhat chung Pathian thangṭhatnak ca i a lakka in an van kir lai dingmi ka ruah ah khan kai lawm lo. Ziah cun keimah cu keimah nih kai theih cu ah nanmah cu nanmah te nih nan i theih dih cio cu. Keimah nun cu keimah nih kai theih tikah keimah zeihmanh ka si lo, thawngṭha chim zong ka thiam lo, chim balmi zong ka si lo. Cun Bawipa hmanmi Bawipa fialmi zong khi ka si lo caah khin nikhat chung a lakah i ti le rawl thlarau ti le rawl ei ding um lo i nan rak kir lai dingmi ka ruah ah khan kai lawm lo. Mah caah khan si. Na sihmanhsehlaw ka van el le a si kho lo ka van ti tikah khan a nu caan cu nu kan um ve caah kum khat chung kan hmuhmi ni khat caan te simi kan pa le holh cu kan siang bak lo an ti. Kan siang bak lo. An chim caan tam tuk an chim hmailei zong an chim lai. Mah ca cun hi ni sunglawi pakhat ah cun kanmah nu chung hrimhrim in kan chim tawnmi si le tutan cu nang mithar zong na si hmaithar na si caah khan min hmaithar na si caah khan kan chim ve ko tiah an ka ti le mah caah khan aw zeitin hme ka tuah hnga ka ti nain a si zongah a si si le zeiti zong kan chim ve ko lai te kan thiam ruangah si loin bia-el zong hi ṭhami si lo caah khan Bawipa nih bia-el zong a duh lo. Bia kha el ding a um, el lo ding a um cu. Mah ahcun nawl zong hi ngaih ding um, ngaih lo ding a um. Mah ca kha an ruah na ruah ve i an ka pek ve mi cu a zeiti a si zongah ka chim ve ko lai ka ti. Pathian sin tu ah khan thlacamnak kan ngei kan nupa tein zei si zongah kei cu misual ka si, mithurhnawm ka si. Ka fale ca hmanh a thiang lomi, nun cawn awk a tlak lomi, ei awk a tlak lomi, ka hmurka a thurhnawmmi ka si caah hin kan nupa tein thla cam hmasa ko si ka ti le Bible ka zoh hlan te ah kan nupa in kan kut kan tlai i kan thuk kan bil le cun pei thlacamnak te kan ngei le mah ceu cun ka van ot ngam khi si le hmasa ah chim ka duhmi cu ka chim bantuk ka si caah khan chim cang bantuk ka si caah keimah bia zeihmanh ngeih awk a um lai lo caah khan Bible ca ka relmi le ka chimmi kaa khat mi te tu kha aw hi a duhnak si mi hi a duhnak si ti kha rak thei le nangmah te khan rak sa man law a chim thiam lo caah a si timi tu kha rak ka theih thiam peng law ka chimmi ka hnih khat te tu kha ka nunnak ca zeitindah kai lak ve lai i ka chungkhar ca zeitindah kai lak ve lai i hi a kan cawnpiakmi Bible bia nih hin zeidah a duhnak a um keimah zong hi ti ka va ca ka nupi caah zeidah ka rak si cu hnu ah zeidah ka si lai hi Bible camhang hin ka nun hi riak awk um ve maw ka va caah ka nupi caah ka nun hi riak a hau ve ma ti tu kha nanmah te khan rak ka sang nan law Bible nih a kan duh piaknak kha nanmah te tu khan rak ka theih in nun khawh rak ka zuam u ti tu kha a hmasa bik ah ka van in sawm hmasa hna. Caah Baibal ca kan van rel dingmi cu Samuel 25 14 khan a tang kha ka duhnak paoh kha a rel rel ding cun a sau tuk lai caah khan ka duhnak zawn tete ka chim lai ka duhnak zawn tete ka har ahcun ka van rel pah lengmang te lai. 14 in kan van ot hmasa lai i ka duhnak tiang zawn kha ka van rel te lai. Sihmanhsehlaw Nabal sinum hna lak i pakhat nih Nabal nupi Abigail kha a va chimh i, Zohhmanh, David nih kan bawipa kha biakchawnh awkah ramlak in mi a rak thlah hna i annih cu a rak sik hna. Cun a tangah khan 18 in ka van thok ṭhan ta la. Khi tikah Abigail cu aa hnamhnawh i changreu hlum 200 le mitsur hang cuan hnih le chumh awk i canciami tuu panga le vaireu rel nga le mitsur bar 100 le theipi hlum 200 aa lak hna i laa cungah a chuan hna. Cun a tlangval hna cu a thawh hna i, Ka hmaiah rak kal u, zohhmanh u, nan hnu in kan zulh hna lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a va Nabal kha a chim lo. Sihmanhsehlaw na va Nabal kha chim lo. Hi vialte thil hi nan zoh tikah hi vialte Abigail nih a tuahmi hi a va chimh lo in a tuah. Mah vial kha sarih sala ka van chim pah rel awk um si le ka van rel ṭhan te lai sau lai ca khan hika chungah hin siangpahrang siangpahrang pakhat a ngan 21 in panga chung kha kan hnulei a sang hiang nih a chim ciami kha ka van nolh ṭhan ta ko lai zeiti cun amah vanhuk nu nih bukham nu caan nangmah nih na hman te la a ti bak ah khan ka thinlung ah a hung um colhmi cu mah bak hi ka nun ah hung um colh. Mah caah khan a chim ciami si ko na te khan ka duhnak zawn te kha ka van nolh ta rih ko la. Sihmanhsehlaw a nupi Jezebel kha a sinah a ra i zeicahdah cuticun na thlarau cu a thin a hun i rawl na ei duh lo tiah a ti. Cun cun anih nih Jezreel mi Naboth kha na mitsur dum ka na mitsur dum kha phaisa in kan cawk ko lai. Cun cuti a si lo le na duh ahcun a ai ah mitsur dum dang kan pek lai ka ti i anih nih ka mitsur dum cu kan pe lai lo tiah a ka leh caah a si tiah a ti. Cun a nupi Jezebel nih a thawh i, Israel hi atu ah nangmah nih na uk atu ah nangmah nih na uk maw? Tho law rawl ei law na lung kha lawmhter tuah. Jezreel mi Naboth mitsur dum cu keimah nih kan pek lai tiah a ti. Jezreel mi Naboth dum cu keimah nih kan pek lai a ti. Mi dumpi kha a nupi nih khan keimah nih kan pek lai a ti. Mah vial kha si sehlaw a herh ahcun ti kan van rel pah lengmang te lai i. Maka hin Bible cabia a chungah van lut ning law ka duhnak zawn tete kha khi Bible ah nan rel dihmi a si ko na tein keimah nih ka tein van chim ka duhmi cu hika Bible tuanbia kan zoh tikah hin Bible ca hi cahlun hi cu tuanbia si ko. Tuanbia bantuk si le tuanbia chim zong in chim khawh si. Kan hnulei san niang na ca le tuanbia chim zong an chim khawh si le a si hrimhrim mi zong a um le cathar ve te khi banabia tahchunhnak Bawi Jesuh nih banabia te hna tangka tlau te hna khi a um takmi a si lo. Banabia kha Bawi Jesuh nih a chimmi si. Vei thlaici banabia hei ti bantuk banabia tampi nan theih Bible ca rel nih cun le ti khin si. Sinain Bible cahlun hi cu a si takmi lawng te kha a si bakmi an ton bakmi an tuah bakmi kha hlan lio ah a rak cang an tuahmi kha Bible ah ṭial in atu chan tiangah hmanmi a si. Hika hin kan zoh tikah A tlangpi ah David le Abigail kong ti si le hika tuanbia kan zoh tikah hin nu hi tampi kan um. Atu lio zong ah hin nu tampi ka ah hin kan um hna i nu lawng te kan si i vale he chungkhar he khuasa mi kan si hna. Cu tikah hika ah ca ka rel bantukin ca ka rel bantuk khan Nabel hi a rak um. Nabel hi mirum mirum minei saṭhil arva tampi a rak ngeimi si. Saṭhil arva tampi a ngeimi a rak si tikah a si thil kha David te David kha Solomon nih thah ding in a rak timh lengmang tikah khan ramtang ah zam saupi um ti si ka mu. Mah lio ramtang ah a rak um lio ah khan ramtang an umnak ah khan Nabal i a tucawng pawl kha an va um ve David te sinah khan. An va um ve tikah David te nih khan an tuu kha an cawnpiak hna, an zohkhenh piak hna. Le hika a tanglei nan vun rel thluahmah ahcun nan hmuh lai. Mah lio ah khan David zong nih a ti kha. Cun a tucawngtu zong nih Nabal sinah an timi cu zeidah a si tiah cun amah mipa sin kan um lio ah hin kan tuu zong hi dawt lau lo. Kan tuu zong ah pakhat hmanh sa zong nih seh hna lo. Zeicahtiah cun anmah nih an rak kan zohkhenh piak. Anmah nih an rak kan ven piak. Annih cu kan tuu hna caah cun vei hau hruang an si ti kha mu. Mah caah cun kan tuu zong khan rak tlau lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw David nih khan David nih nikhat cu a minung kha a thlah hna i a minung kha thlah hna i Nabal sinah va kal u law ti le rawl ka han ka van rel ah sau tuk lai ca khan te cik dot cik dot ka rel la le ka palh ka thlen nawn nak a um sual si le ka ngai thiam ti ram ma nih e a chim palh ti ka ka ruat thiam ti lo ti. Mah tikah khan rak ka pe seh tiah khan a va hal u a ti. Va hal u a ti. Sihmanhsehlaw an va kal tikah cu pa cu a min ah Nabal ti hi mihrut ti si rua le mihrut miṭhalo mi kep kha ti khi a si sawh duh deuh mi si rua. Mah ti khan Nabal kha zuding sa ei a si tikah a rak sian hna lo. A rak sian hna lo tik a rak sian hna lo i mah pa ka thei lo David ka thei lo tiah a rak ti. A rak ti le tawinak in kan chim la. A rak ti tikah cun a rak sik hna, a rak mawhchiat hna le a thlahmi tu hna kha a rak sik hna i rawl kha an halmi kha pakhat hmanh a rak pe hna lo, pe loin a rak tlunter hna. A rak tlunter tik hna ah khan an va tlun tikah David an va chimh tikah khan David kha a thin hung tuk. David kha a thin a hung i mah tluk in kan sin an um lio ah atu a sathil kan ven piak hna, kan zoh piak hna i cucu maw ka ralkap hna ca i rawl voikhat ei ding va hal ah a sian lo a ti i David hi mi ṭha David hi mi ṭha mi thinsau a si tikah a ka hi cun a thin a van har ve i a timi cu i thawh u i thawh u nan vainam khi i lak u ti an vainam khi i lak u a ti amah zong nih vainam ai lak le minung 200 kha riahnak rak hngak u ti le minung 400 kha Nabal le a ralkap le Nabal te sinah Nabal thah dingah Nabal harsatnak pek dingah kan kal lai a ti. Le hika ah a tanglei ah ka van relmi bantuk khan a tanglei ah hi ka i 18 chung ka van rel bantuk khan Abigail cu mifim tuk a si tikah uma tikah khan a sin um pa nih khan a va kal i Abigail kha a va chimh a va chimh ti Abigail kha a va chimh tikah cuticun ka kan rak um lio ahcun anmah nih an kan dawt tuk kan sathil kan arva zong an kan rak zohpiak i kan tu te hna pakhat hmanh dawt tlau lo in mah ka kan um lio cun kan tu zong him tuk kan sathil zong him tuk nain a ralkap kha van thlah hna le ti le rawl ei ding a van kan hal tikah kan pu Nabal nih a sian hna lo le a sik hna. Cucaah cun i tim tuah, nangmah nih i tim tuah, mah lo ahcun kan cungah harsatnak a tlung lai tiah khan a sinumpa nih khan Abigail kha a chimh tikah khan Abigail nih khan zeitindah a ti tiah cun a tang i kan van relmi kha a si. Le a tang i kan van relmi ka si. A va zong kha a chim lo. Mah tikah Abigail an van chim bak khan Abigail nih khan a va chim lo. A va zong chim lo e si kan cungah thil ṭhalo tlung lai cang te tiah theih tikah mifim tukmi a fim tukmi a si tikah khan a va zong chim lo khan rianrang in a kut tang an miṭhi le an lalang kha a chim zuk hna i atu i ka relmi vialte kha mitsur hang hei ti bantuk atu i meheh sa cancia timi bantuk ka van relmi vialte kha tim zukzuk u tim zukzuk u law rianrang tein tim u a ti. La hna cungah khan khing u a ti. Kha vialte kha an van timh zukzuk tikah cun khah nan mi hmai ah rak kal chung u, nan mi hmai ah rak kal chung u law kei nih nan hnu kan zulh hna lai tiah a ti hna. Le a chim bantuk te khan an kal. An kal hnu ah kha an kal i an van kal hnu mah lam kal hi nikhat lawng chun hlan lawng zong si lo Bible ca nih chimnak hin ni hnih hrawnghrang lam kal si hla ngai mi si. An van kal tikah khan lampi an i ton tikah rang cung khan a ṭum i David kha a khup ai bia le lu khun i a biak. Bawipa kan ngaithiam ko. Na salpa na bia cungah hin na thinhunnak hi langhter sawh hlah, na thin hi ṭhum ko tiah a nawl i kha vialte kha a pek tiah kan hmuh. Cu tikah cun David zong nih khan a ngaihthiam i Abigail nih a tuahsernak ruangah khan David nih khan a ngaihthiam i David nih a hnu ah hika ah hin 30 32 ah hin zeitindah a van ti ahcun cun David nih Abigail cu a thawh i Bawipa Israel Pathian nih hin Israel Pathian Nihin i keimah ton awkah nangmah an thlahtu hi thangṭhat si ko seh. Na fimnak hi thluachuah hmu sehlaw nihin ah thisen chuah mawhnak le keimah nih keimah kut hrimhrim in phu i hlamnak tuahnak in a ka khamhtu nangmah cu thluachuahnak hmu ko. Zeitintiah nangmah kha fahnak peknak in a ka khamhtu Bawipa Israel Pathian nih a nun hrimhrim bantukin keimah ton awkah kan ah khan khulrang in rak ra hlah law thaizing zingka ah cun Nabal caah hin pakhat hmanh an tang ti hnga lo, tiah a ti. Cun David nih amah kut khan amah ca i a rak putmi kha a cohlan i anih cu na inn ah dai tein hung kal ko, zohhmanh na aw kha kan ngaihpiak i na ka halmi kha kan pek, tiah a ti. Mah khakha David nih Abigail a lehnak si. David nih khan Abigail a lehnak si. A chim duhmi cu zeidah a si ti cun nangmah nih hin hi thil hi tuah hlah law, hi thil hi rak tuah hlah law, rak ra hlah law, keimah hrimhrim zong nih hin a chim duhmi cu Nabil kha a kal cun a thin a hun tuk ca khan a thah hrimhrim lai cu mu, thah ding khan a kal cang. Amah kut khan thisen a chuak la cang, Nabil kha thi ding si. Cucaah cun David nih hika a chim hnawhchan a chim duhmi cu Abel fimnak a ṭhatnak kha a van chim. Abigail nih khan ti khan tuah hlah sehlaw amah zong kha lainawngmi a si ding si cu mu. Ral a tuk ahcun ral cu an thah ko hna ee, asinain khan ral cu ral tuknak si. Sihmanhsehlaw kha amah kut in Nabal a thi dingmi, amah kha lainawng a si dingmi kha vei ah khan Abel thinlung ah khan Bawipa nih rianṭuan caah khan amah nih kha vialte a van tuah ca khan a va zong a luat i David zong kha lainawng kut in a khamh kan ti la cu lainawng dingmi kha lainawng lo in a tuahtu cu Abe hi nu Abigail ruangah hin a si. Cucaah cun hika hin tlawmte chim ka van duhmi cu kan nu le hna zong kan si ah kan pa le hna zong kan si ah caan tampi ah cun nu zong pa zong hi kan si tawn. Kan cungah hin thil hi a tlung chungkhar ah hin thil hi a tlungmi a um tawn. Mah tikah hin Abigail bantuk maw kan si? Abigail nun hi kan kan cawn khawhnak kan tuah khawhnak hi cu hlan ah um bel hnga maw? A um lo hmanh a sia hi Bible camhang hin ka va kan va nih a tonmi ka pa pa nih kan va nih bia pakhat khat ma rian ṭuantu zei ma pastor te hna an si le bang ahcun ti fim hi nupi le hi kan hau ngai. Kan fim lo hmanh ah hin hi kan cawn zong ah hau le zeitin dah kan ti ti pastor nupi ca le bang ahcun a bik hin rawl ul le thlacam le Pathian sinah hin Solomon nih fimnak a rak hal bantuk in fimnak hal hi a hau taktak. Pastor nupi kan van si bak le hruaitu nupi ṭha chairman zong si pakhat upa mi sinah a lang deuhmi, a dir deuhmi, a ṭhu deuhmi minung kan va le an van i cen bak hin cun zei hlan tein an nupi le hi pakhatnak ah fimnak, theihthiamnak, thleidan khawhnak bak hi a voikhatnak bak ah rul hi ka bul a hau ti man hin keimah zong a ka cawnpiak. Le a hong kan si zong ah hi bantuk kan va le an van si bak ahcun cu hlan kan si lo hmanh ah ruah khin cha chairman hna man van si pastor hna kan van va pakhat khat an van si ahcun aw a pakhatnak ah kan rian zei dah si? Bawipa sinah fimnak, va le caah va le hmai hngaltertu ka si lai. Va le ning a zahtertu, nupi le ning a zahtertu kan si sual la maw ti hi pakhatnak ah ruat hna seh law cu hlan kan si khawh lo zongah mah hnu ahcun rawl bak ul hna u sih law rawl ul bak in Pathian sinah ham hna u sih law va le ning zahtertu le va le mualphotertu si loin Abigail bantukin va le hmai a hngaltertu va le mualphonak chungin ningzahnak chungin a luattertu le a khamhtu kan si khawh nakhnga hna caah hin Pathian sinah rawl ul in thla cam hna usih ti kha mah ka hin ka van chim khawh tawk si selaw cun hika hin siangpahrang chungah ka van relmi kha kan hnulei zong kan theih cang le cun ca kan rel ahcun kan theih lengmang mi a si bantukin sau ka van chim ti la lo a vei cun maka hin kan theih lengmang bantukin kan hnulei zongah kan theih cang le Naboth nih mitsur dum a duh tuk tikah khan tikhan a hal tikah cawk zong an a hal i a siang lo amah ai ah dum ṭhami kan pek lai hinak ṭha deuh zong kan pek ko lai a ti zongah khan a siang lo zeicahtiah cun kan hnulei kan theih bantuk khan pupa hna ro a si caah kan pe siang lo a ti ti si ka mu mah cun zeitindah Ahab siangpahrang pa a um ning cu rawl zong ei duh lo in a um ti kha Baibal ca cu kan van rel cangmi kha si le kha tikah Jezebel nih a van timi bia te kha nan van theih dih cang kan van theih dih cang cucaah cun Jezebel nih khan amah ta si lo mipi kha tu ho keimah nih kan pek a ti ko cu ti a nun tuk ning ti a nung taktak mi bak zei ka ton te lai ti zong khi a rak thei ve lo mah nu hi zum lo tu si kheu la tiah ka zum zei ti cun zeidah a tlung te la ka cungah ti zong a thei lo cu a pu pathlung tuk ah na tu bang an na zun la ti si ko cu mu na tu bang an na zun la ti si le atu chan zong kan si ko hlan lio le bang ahcun min pial ta ning law hlan deuh ah hin cun tuahsernak ṭha lomi kan nu le kan pa biachim hna puam tukmi mi zoh lak le pan thlak hna a hmang tukmi cun biachia kha ṭhalo a chimmi khi hlan chan ahcun pei Pathian sin zongah Abraham te hna zong si ko Abraham nih raithawinak a ngut tak ruangah amah cungah tlung lo a techin a fapa Israel mi kum zali chung sal an tannak kha Abraham nih a biakṭheng a ngut tak ruangah tu ho chan hnih chan thum hna rak ton si cu le kanmah chan zong a nu le pa nih kan tuahsernak mi fanu fapa hna duhtawk an a timi le mi te hna zeite paoh a timi khi hlan chan cu anmah cung tlung lo. Natein atu chan ahcun hika cu chung ka lu hlan ah van chim ta lio ning lo. Pei atu chan cu kanmah nih kan tuahmi pakhat kanmah nih kan zun lila. Hlan ahcun mah a tuahmi kha techin fapa hna le hmai deuh hna um. Atu bak ahcun nan tuak ko la dah ka ti kum sawma hrawng si cangmi nih kum 20 hrawng kan si lio le atu bak hi khat khat an ai dang cang. Ai dangmi tampi nan hmuh la. A mak tuk chiat chin timi kha chiat chin bak kan atu ahcun a mak ko cang. Nangmah nih thil ṭhalo na tuahmi cu nangmah chan lila na fapa na mit hmuh han lila bak ah a tlung ko la. Keimah nih ka tuahmi cu keimah chan bak ah a tlung. Kan fale hna atu ah nu le pa chimh ngai lo nan um si nan duhdawk nan um ahcun nanmah chan lila bak ah nan tuahmi thil kha nanmah nih nan zun lila lai. Hlan lio bantukin keimah cu ka thi hnu ah ka fale nih an va ton te lai ding cu ka thei lo ka ti cin fapa nih an va ton ding ka thei lo zei tu ko te ko ka thi cang ka thei ka thei ṭung la lo ti ti hlah usih. Ti awk a ṭha ti lo zeicah kanmah nih kan tuahmi cu kanmah bak nih kan zun caah khan Jezebel zong hi amah nih a tuahmi amah bak nih zun. Amah nih a tuah i amah bak nih zun. Cucaah cun hlan chan bantuk si lo kan tuahmi kanmah lila nih zun a si caah khan thil kan tuah tik zongah zei bantuk a si zongah khan fimkhur tein tuah hna usih. Pathian he bu tein nung hna sih ka thil tuahmi nih hin hmailei ah keimah ningzahtertu si la maw? Keimah a ka thattu si la maw? Keimah caah mi hmaikhap lo ka chiatu si sual la maw? Keimah mi zoh hoi hnga reng ka um nak a si te sual hnga maw timi tuak bu te he thil tuah hna usih, bia chim hna usih, thu dir hna usih. Kan duh ning paoh in Zakhat te kan duhnak langhter i mi thinhun le mi ngaihchiatter le mi ca a buaitertu le mi a rem lotertu le Khrihfabu chung zongah kanmah nih kan duhnak si peng seh ti ruangah Khrihfabu hna a zaw sual maw? Khrihfabu hna a ngaihchia sual maw? Khakha nangmah lila nih na zun te la, keimah lila nih kan zun te la. Cucaah cun atu ka chim cang bantuk khan Jezebel nih keimah nih kan pek lai a ti i kan hnawh kan theih cang caah khan tam ka chim ti la lo. Naboth cu an thah taktak. Naboth cu amah nih that maw? Amah nih that lo. Asinain an sal hna, an miṭhi le an milang hna a thahter hna. A thahter tik hna ah a rau maw rau hlah a va zong kha tikhan kan le kan theih cang bantukin fei kha Naboth thi te Ahab thi te seh tiah thlahmi si lo Ahab khai tin in thlahmi si lo van ah thlah sawhsawh mi kha dawkaw Pathian nih a feipar kha a hruai le a zak ah thir angki ai hruk ti kha mu thir angki dawkaw ai hruk cu thir angki. puanpi ai hruk dih thei nih ka tei hna seh ti cu Pathian hmai ah kai hleng la ti cu Pathian hmai ah ai hlei a ti Pathian kha hlen a tim Pathian kha hlen a tim tikah khan a siangpahrang thuam zong in a kal duh lo kho Ahab kha siangpahrang thuam in a kal duh lo kha ralkap uniform sawsawh ai fawm le dawh Judah siangpahrang Jehoshaphat tu kha siangpahrang thuam in thawmter le amah tu kha ralkap thuam in ai thuam ti kha amah tu kha ralkap thuam ai thuam Pathian kha hlen a tim zeicaah Vei nih khan Pathian mi nih khan ral tuk ah kal hlan a kal cun Israel mi khaltu nei loin tlang pang ah tuu bantuk an tlon ka hmuh ti khawh. Mah tikah khan dawkaw Pathian kha hlan a tim cu mah caah khan kai hleng lai an ka thaih la lo le an ka thah an ka that kho lai lo i ka kir tikah mikai ah kha ka thah te la khoi Pathian nih an chimmi cu a hmaan ṭung lo ka ti te lai ti duh ah dawkaw ai hleng cu Pathian hman a tim cu a uniform ai hruk duh lo cu mi sawhsawh form in a um cu natin an thei maw an thei taktak lo e an thei lo kha Judah siangpahrang tu kha an van fuh le dawkaw a au ti kha aw Bible caah a au keimah cu Judah siangpahrang ka si Jehoshaphat ka si Ahab ka si lo a ti kha mah ca kha an kal tak ti kha an kal tak mah lio te khan Ahab nih zeidah ruangah ka ti to Pathian ka hlen khawh Mikai ah thah lai kha ai ngeih lai ning hi. Mikai ah thah lai na hrem lai a vai ngeih lai ning ka ti. Mah ti an van fuh kha cu Pathian nih a ka thei ti lo ka tlung lai zei khan in dah mikai ah ka ka hrem lai ti kha a ruat cia la cu. Asinain Pathian bia cu lakka si maw? Sinai sai hlah Pathian nih a chim cangmi le a mi fa hna chimter cang zeidang hen luat khawh si lo. Hawi dawt nan luat la lo. Kan luat la lo. Pathian in hlen tim hlah. Nan luat hrimhrim la lo zeitin hmanh kan luat kho la lo. Voi khat luat man si lo a voi hnihnak cu kan luat hrimhrim la lo. Cucaah cun nan nun hi ralring tein hmang tuah. Kan nun hi ralring tein hmang hna usih. Kan hmurka chung hi zeiti paoh in thlah hna hlah usih. A luat lo. Hei kha a thlah sawhsawh ko cu. A thlah sawhsawh ko mi kha dawkaw a kal le Pathian nih a hruai le thir angki ai hrukmi cu Hika hna kal cu thir ai chawl la cu aw. Asinain Pathian nih a fei kha a hruai ca dawkaw a karlak karlak te ah Pathian nih a luhpi cu. Pathian nih a luhpi caah khan a taksa a khen i a thi i Naboth thin lian ah an liah ti kha Bible caah kan hmu. Le ma caah cun ka chim duhmi cu nang teh Jezebel ma na si lai? Jezebel nun ma kan nun lai? Abigail dah kan si lai? Mah hlan ah Abigail maw na si Jezebel dah kan si? Zei bantuk kan si zong hi hnu in mah thawngṭha kan theihmi mah Baibal cathiang kan hmuh hnu ahcun kan nun kha Jezebel bantukin Bawipa hlen a hmangmi le ka ti khawh ka tuah khawh keimah nih cutin ka ti khatin ka ti timi le a thei lem lo a hngal lem lo zeiti ka va si zongah ti thil a tuah sualmi kan rak si hmanh ah hi hnu ahcun a ṭha lomi thil kha Baibal ca nih a kan hmuhsakmi a ṭha lomi kha thei in kan tuahser sualmi, kan chim sualmi, kan rel sualmi, lungthin put ṭhalo kan tuah sualmi, kan vale zong thil ṭha kan tuah lo kan tuah khawh lomi, kan vale mi hmai ah ningzak in kan chiahmi hna caan kha mah nun nih hin kan cawnpiak selaw kan vale ca kan rilipi le thluachuah an hmuhnak hnga le an hmai a hngaltertu kan si khawhnak hnga ding caah hi caan hin kan nun kan cawnpiak ko seh ti kha chim ka duh. Keimah zong caan tampi ahcun keimah hi ka hmurka tam tuk le kai thlak tuk le kan pa nih leng ah ka va ti lengmang le thlak lo ding kha kai thlak le ningzah in ka chiahnak caan tampi zong hi a um ve. Keimah ca zong kai chim, nanmah ca lawng ka chim lo. Hi Bible cahmang in kei zong ka nun ka cawnpiak ve selaw hmailei ah cun ka va ningzah tertu si loin ka va hmai a hngaltertu le ka va limhang a pe khotu ka si ve nak hnga ding caah ka chimmi hi keimah ca zong le kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh ti kha chim ta ka van duh ṭhan. Cun a tlang zong ka tar lo. Kei cu zeidah a tlang ka tar lo ti cun thawngṭha chim thiam ngaingai mi kan si lo tikah a tlang kan tarmi khi kan kheng kho lo le tlang tar lo ka duh ning paoh ka chim ko le vei nanmah tu nih khan ka ruat thiam ko u. Vei tlang tar cu tlang ka tar ahcun tlang ka tarmi ka hika zawn si lai i a donghnak pi ka chuahmi khi hei hong kuang chung na si lai caah khan vei tlang tar lo in ka duh ning paoh in ka chim ko le anmah tu nih khan a ruah zia ka thiam piak u ti kha chim ṭhan ka van duh le. Cun chim ka van duhmi cu biadang deuh pi ah chim ṭhan ka van duhmi cu tu ka chim cang bantuk khan kan UPC paoh hi ka zoh tikah hin kan tha thu tuk nu le pa hi kan hawi bu he hna cun kan i dang tuk. Vai aho paoh nan tha thu tuk kan tha thu tuk. Thathut ngah lo le a bik in kan nih ha cu kan tha thut zongah kei hna cu ka tha thut zongah hi kut hun ah cu kan fale an cuza cang kum hlei le tam tling dih cang le ti kan tha thut zongah hin hi thut khawh pah kan si deuh cang. Fale kum hlei nga rin a tanglei an neimi hrimhrim hi cu kan tha thu bak hlah seh. Na tha thutnak nih khan na fa caah ṭhatnak maw a chuahpi chiatnak ti kha vun ruat ta hna seh ti ka duh. Cucaah cun ka dang kan bu kan hawi bu ṭit hna khi zeitluk anmah pum an huam lo hmanh ah an fale kha an va chia hna i Sunday school an va chia hna i an zoh i lawi caan za zong an ti laklak an ti le an fale kha an lawipi hna. Annih cu an i nguh deih le tampi lak kha an pek khawh hna caah full time in an chiah khawh hna caah zan chiar ni khat ni ni hnih ni ti khi a kum kum in an ṭhan hna le biaknak cawnnak an nei peng khi mu. Khi khin rian rang bak in rian kan ṭuan ah rian kan ṭuan lio zong an hnu lam pa kha mi phawt zong an duh lo. Ka fa Sunday school chiah ka tlai la na zin zo le a si kho lo an ti le lek lek an tli sok sok le khan an fale kan phurh hna bia an siah hna an thlak hna an lak hna cucun an tuah hna. Kan nih hi hika a bik in USUPC bu thum kan um le ka zau takin kan tha thu tuk. Kan ka lawng bak si. Kan fale ca kan lung taktak lo. Kan fale ca hin retheih zong kan i khinh duh lo. Kan fale ṭhatnak ding cun kan fale cu ṭha hna seh ti cu kan duh ngai. Kan fale mate cun an um e, mate khan an um e, cu misual poi um e, khatin um e, ti kan theih cun kan ngaih a chia tuk. Kan ngaih a chia. Asinain a hramtho in cawnpiak awk an rak ṭhat lio te khan kan tha rak thu tuk. Kan fale caah hin thalei zong kan cawi duh lo. Retheih zong kan i khinh duh lo. Mah caah cun thathut hi kan ngah an hrim lo. Kan fale caah kan fale nih zeidah an tuah, an phone hin zeidah an tong ti zong hi kan hngalh ding a si. Cun le kan fale zeitindah kan mitsir te zong oi dang ka fa ka tu ka hrawng ka fa ṭhutir zong ai lo maw ti zong hi nu hrimhrim nih a bik in nu caah hin a biapi deuh nu le deuh hrimhrim hi kan si a hau ka ti. Cun Sunday school kai zongah kan sazate an sazate nih cutin khatin an ti ahcun chiah khawh le thlah khawh hi i zuam hrimhrim hna. Kannih cu a chiah le thlah hi kan huam lo le cutin khatin kan tuah la an ti zongah kai manh lo cutin khatin kan ti le kan fale kan chia duh hna lo. Masa ahcun kan fale ca hrim nu le pa cu fale ca nungmi kan si kan ti tawn ca hin kan tha thu hlah seh kan re a theih zongah kan tha ba zongah kan fale caah hin a herhnak zawn ah cun chiah khawh peng a zuam hna seh lak khawh peng a zuam hna seh an sazate nih cu kan tuah la kha kan tuah la ti cun a herh ahcun a caan ahcun kan rian zong awp piak hna seh law rian awp zong in cuka len kan chok ahcun kan tuah la ti zul dawi la thlah khawh zong hi i zuam hna usih timi zong kha a hlei tein khi bu dang nunning ka zoh tik kan nih bu nunning le fale caah zaanghlei kan cawi huam lo ning le chiah le thla zong kai manh lo hi thi thi a tam ning kanmah kan huam lo phot phot ahcun kan fale Sunday school kai zong kha an kai lo zong poi lo kan ti le zarh hnih zarh thum zong i pum lo bak in kan um la kan i fuam tik poh kan kal le mah chung vialte kan fale zong Sunday school kai lo kan chiah hna mah ca cun na fa tha seh ti kan duh le kan fale tha seh kan fale hawi nun nung hna seh hawi thei thei hna seh mi fel mi ṭha si hna seh ti kan duh ahcun kan huam lo bu te zong kan hnek hna usih law an ca ṭhatnak a si ahcun Sunday school kai maw pakhat khat leng chuah maw a si zongah kan tha a bat bu te zong in hne hna usih kan dam lo tuk ahcun chiah tal va chia hna usih law kirtak hna seh lak zong la ṭhan hna usih law cutin kan fale kha a herhnak hmunhma kan chiah khawh le thlah khawh le don khawh zong kha zuam peng hna usih timi zong kha a hlei tein ti kan bik ka chim la ka ti ko khawh ah mah kha chimchih ka van duh ta. Cun kan ziaza zong hi ṭhinh khawh a si. Keimah zong hi ka tlak ciar tuk le ka fale nih hin a ngeih hi an hei huam lo ning hi zei ah lo ti awk ka hngal lo kai nuam tuk ma kha ka zai cang ah cun kai lawmh ning hi ka van zai cang ka van lawi ka duh ning in thil a um lo rawl hna rak chum lo ka rawl a ṭam tuk ka hung lawi rawl ei ding um lo ka fale sik a hei nok khawh ning. dawt khawh ning hi muai sian ding bak si ti lo. Ka van zai ma cu zong nan tuah lo ka ti ma kha song nan tuah lo ka ti thaizing zai me thla kai ruat la ka ti nan ta hang so zong a tho lo ka ti ka zai cia ma a nom ni ha ngol ka kai ti la ka fa le ca le ka va le ca a rak nom lo ning hi a rak har khawh tuk ning hi aw vai khuaruahhar bak ka rak si. Ka rak theithiam ve bak lo ma kha kha. Niruk ni ahcun thla cu ka cam lengmang ko ee, ka laam lengmang ko. Mitthli tla zong in thla ka cam. A caan ahcun Bawipa nih a ka hmenh mi sining te hna zong kha a ka hmuhter le mi nunning te hna kha a ka phuanter cu. A caan ahcun Khi mi nih an tonmi te hna kek tun hna na ka piahter. Vei kan pastor pa hna nih a thli tein thil a rak tuahmi hna kha zeiset a si ka hngal lo nain kutke bak kha a ka chimhhrinter lo mah te hna cun Bawipa nih khan a rak ka tuahter ve. Mah cu ka sinah te khan mah te khan chungkhar tlam a tlin lo caan ah khan tabak khan ka um kho ko. Zei nih si hnga ka ti ka khuaruah a har le a caan ah cun Bawipa nih hi ziah hiti ti zong hin a kan sen ko. Hiti ti zong hin ziah na kan sen ti na a caan cun ka ti tawn. Mi minung kan si caah khan ti khan kan um ṭheo tawn. Le ni kum kum hmasa ah khan sizupi si nu bu tinṭai kai zong ah a ṭha tuk ti zong kha chim ko kan duh le tinṭai kai timi le cawnpiaknak paoh ah khan kal duh lo nu hna si kal hna a si. Bawipa nih kan ca thlawh kan chuah ahcun aw mah bantuk caan te hna hi kanmah ca nun hmuhnak tampi um ve. Tinṭan cu ka kai peng, tinṭan kai cu ka huam ngai ti cun ka kan um nun Baptist zong ka kai, a kan kip ah ka kal thlarau khawmpi e cu khawmpi an ti zong hin ka kal lengmang cu. Bupi sin zong khin ka kal lengmang, thlacam zong hin ka kal lengmang. Le zei hlei zong ka ka si lo ni kum kum hmasa sa ma Linda nih kan cawnpiak mi nu bu tinṭan hin zeidah chim te ahcun Nitlok ciar cu ti ruahpi siamsiam tein a tla i khuaik bantuk khi si ti. Mah cucun ka rak theih cangmi cu na phun ciar tuk le miṭhalo tuk cu chu ti dor dor khat te i zan khuadei tlakmi bantuk si ti khi an rak chim bal. Mah cucu Linda nih cun nu phunzai cu khuaik khuaik khuachia nikhua bantuk si ti. Makha mah hlang cun ka theih bal ko le zeihmanh khi khai ruat ve lo. Mah bak cu Bawipa nih teh ka nun ah bia van chim ve ko la. Khua ka ruat cu oh nikhua a chiat i mu ruah khi a sur a tuk ṭung lo leng kan chuak ngam lo rian ṭuan ngam lung sa lo va kal ah le sur tuk lo kan kal ah le siam siam te sur le kan cing kin keng a dam a nuam lo khi mu. Mah khi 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 ka nawn ah dong a hong cuang ko. A ce keimah pei ka rak si ko hi ka ti. Tu ka Linda chimmi nu tlok cio cu kha i bantuk si timi keimah pei ka rak si ko hi. Hi tluk i ka rak zaimi le ka rak phunmi le ka fale ka rak zai hna hi. Ka fale caah hin ni khuachia khuaik bantuk pei ka rak si ko hi. Ka fale zeitluk dah an rak nuamh lo le ka chungkhar zeitluk dah an rak nuamh lo timi kha kan nun kha van hmu ciammam le ka mitthli tla ka mitthli tla le thla ka cam kan ka ṭhut bu khan thla ka cam Bawipa ka ngaithiam cu hlan ah ka theih lomi vialte ka ngaithiam law keimah te cun ka tei kho bak la lo Bawipa ka tei kho lo hrimhrim ma cucu nangmah nih ka bawm law ni khat hnu ni khat teinak hong ka pe ko tiah ka thinlung te bak in thla ka cam le mah nak te cun atu zong hin zai cu kai chuahpi mi cu zeitindah ka va chim kho hnga ti ka nu nih a ka min chihmi si ve le ka hlan thlu kho bak lo na ti zakhat ah sawm ruk cu ka tei cang ti kai lo mah caah cun nu le pa nih hrin chihmi zia le za he thlau thlu cu har ngai ve cu kan thlau thlu kho la lo na thlau thlu ne ma la lo ni na khat cun a chuak ko la na hong chuak lai na na hong chuak ti kan ziang ma cu kan ti la kan mah le kan mah khi kan kan chim sual kan tuah sual ziang ma cu ka chim hoi ziang ka tuah sual hoi kan ti la le kan mah le kan mah te kan kan ti sual mi kha kan mah te kan ngai chi la Bawipa sin zong ngaihthiam kan hal ṭhan lai i tei ṭhan kan i tim la zakhat lo cun kan tei kho la lo na tei kho la lo zu zong na du tuk nai sum na tei kho taktak la lo thakhat khan i nai sum lai i hong chok ṭhan lai din duhnak zong na nei kho la na van ding ṭhan kho men mah tikah khin ziah na ti ṭhan lai i nai sur tung mang lai tei khawh na zuam lai bia lo hal zong cu bantuk zei paoh kha cu takhan tei khawh kan zuam lai Culo cun cakhat lo dai rak pui na tei ko hrim lai lo. Keimah zong atu tiang ka tei thlu lo mi tampi um le a caan cun ka plak cur mar ṭhan le makha tikah khan ṭha ku hi vei anang hna cu hal lo ṭha ku hi Ka nu na tu ning te na chim nai nuam ngai ten na fale hi kan i nuam maw? A ka ti tawn cu. Le ma kha si cucaah cun kan chim rianmi zei bantuk si zongah khan pakhat ah cun kan tei kho lai lo na te khan ane lo ah khan kan chimmi bia kha kanmah lila nih kan van i tuak tikah khan tei khawh ṭhan kan i zuam hna lai i Bawipa sin zong thla kan cam lai i ni ni khat ah cun a donghnak ah cun kan minung kan si minung hrinmi kan si caah khan zakhat ah zakhat cun na thil hlan na tei kho lai lo na tei kho lai lo nain zakhat ah cheu thum ah cheu hnih kan tei ahcun cheukhat kha cu kan i thihpi ve te kala Bawipa zong kai lo kan tei khut tuk cak cu a har ko nan tei thlu kho lem hna lo nan tei thlu kho kha Bawipa nih a kan duhmi si caah tei thlu khawh cu kan i zuam hna lai tei thlu khawh kan i zuam hna lai le tikhan thil kha kan tuah khawh lomi zong kha nikhat hnu nikhat in tei khawh kan i zuam lai. Thathut zong kha nikhat hnu nikhat in thut lo kan i zuam lai. Pumh zong kha kan huam lo caan caan tampi um lai. Keimah zong hi pumh ka huam lo, thlacam ka huam lo tuk na tein ka huam na lo bu te buk khin uai lengmang te hin ka va kal le mah ti ka kal ko ah khin niruk ni thlacam ka kal hin ka hlawh a tling khun. Pumhnak ka kal ah khin huam lo bu te le inn ah ma cu tuah ning ma ma kha tuah ning la ka kal ah cun ma hi ka tuah kho la lo na ti ruat bu te ah zei khom sing kal ko ning ka ti ka kalnak ah khin keimah ca hlawknak tampi ka hmu. Mah cu cun nan si cio ṭheo la tiah ka ruah. Nan huam na lo bu tein pumh zong an he ko hna si, thlacam zong in he hna si law, zei paoh kha a ṭha lomi thil dei kha in he ko hna u sih. Tuzing ah sakhua nu nih a ka timi cu thlacam zong na ra bal lo e a ka ti. Le ka ra tak lo. Zeidah tiah cun atu lio cu kan sining hi thingthei dawr kan lakmi kha dawr hnih kan van tlai le a dang rian an ṭuan i hmawn le keimah lawng kan si tikah khan 7 day bak in kan ṭuan le ri in atu hi kan zuar cuahmah lio si le 7 day bak in kan ṭuan i zarh ni zong kan kal zing ka khuan tein kan kal kal in kan rel zazok le kan va tuah zong le nam zarau te nazi hlei ka thlei hnih kan lawi le rawl zong hi kan ei manh lo rawl ei lo kan thil kan i thleng zok le kan rak tlung e ka kan rak ra kan lawi le kan lawi bak in kan thil kan thleng le rawl hi kan ei che ei lo che te khan kan kal ṭhan. Ti lio i kan dirhmun lio te a si caah khan kanmah zong nih rak kan ruat thiam ko. Ni khat ahcun thlacamnak zong sia nu bu rianṭuannak a herhnak zong zan pumh zong kan ra kho lo. Zeiticun ni zan ah khan nazi pasarih a pumh lawi kan van i thawi i rat kan duh tuk kan i tim natein kan van lawi la kan ti bak khan Satan tukforh ma si ti si kan lawi la kan ti khan an van lak thluahmah ve ser lei cu a hung ṭat thluahmah le a um lo na cia cia van lawi tak kha si kho ve ti lo cu i um ko ni si kan van tuah kan van tuah cu nazi pasarih ah kan di ko kan van lawi ahcun caan zeimawzat nih an cang caah khan nizan zong kha kan ra kho lo le zeidang zong kan ruat hlah u thlacam zong an ra lo pum zong an ra lo zeiti zong kha kan ti duh hlah u thlacamnak tun kan bawm maw kan dawr zong hi kan zuar cuahmah le warehouse zong ah kan tuan ve ko la zeiti si zongah kan ti i kan dawr zong tlamtling te kan zuar khawhnak tu khan thlacam kan bawm u law hmailei ahcun thlacamnak zongah siseh niruk nizan pumhnak zongah siseh kan chuah khawh caan le kan i tel khawh caan zong a um ve te ko lai ti kha chim ka van duh i na vial cu van siseh law ka chim khawh tawk a kan kip ti le ka ti ah ka zuan che tlang ah ka kai che cho lo ka chim ko le a rawh piak zia tu kha rak ka thiam law ka chimmi chun te ah hin a ṭhami le na nun caah cawn awk a um ve le na chambaunak a um si ahcun mah Bible camhang te hin lak in kan tei khawh lomi teinak le kan tuah khawh lomi tuah khawhnak le kan nun cheknak ah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek te ko seh. Kan i lawm tuk hringhran sile Bawipa zanriah kan hmang lai. Ka hmun ah Bawipa zanriah thla hnih voi khat ah kan hman tawnmi si i Bawipa zanriah kan hmannak kong hi tlawmpal te van chim ka duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a zultu le hen hna sang saupi kum thum le cheu chung an um i an mit hmuh lo ah lak ding a si tikah zultu vialte hna biakamnak a tuahter hna. Cucu amah a thi sa can ah changreu a pek hna i a thi can ah mitsur hang a pek hna ti kha cucu kan chim ta ka duhmi a si. Hika hmun ah ka bawmtu dingmi kha kaan ṭialmi kha hung chuak ko law Pathian bia ka rel lai i cu hnu ah cun thlacamnak kan ngei lai i kan dihlak in kan i hrawm te hna lai. Hmunkhat te ah kan i hrawm te hna lai. Ka hmun ah Pathian bia von rel ta ka duhmi Korin cakuat pakhatnak dal 11 caang 20 le caang 6. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Cucaah cun hi, hi changreu nan ei fatinte, hi hrai nan din fatinte, Bawipa a thihnak kong kha Khrih amah a rat hlan tiang a kong nan chim a si. Cucaah cun ni caan ah hin Jesuh nih a kal lai te ah, thi lai te ah vailamtah tikah khan ni caan ah vancung a kai lai te ah khan changreu le mitsur hang a pek tik hna hi ka thisa nan ei i hi hrai mitsur hang nan din fate keimah philh lonak caah tuah u tiah a ti i amah philh lonak ding ca lawng si loin hi nan tuahmi thawng hin thihnak kong vancung a kai hnu a rat kha si ka thihnak kong kha nan chim a si ka rat ṭhan hlan tiang nan chim a si ti Bawipa min thang si ko seh. Zumtu hna hi Khrih Jesuh pumsa in kan sinah um hlah hmanh selaw a thlarau a kan umpi i a caah tette ṭha a si ve ding kan si ti kha cu can chim ka duhmi si. Cucun Rom a ngan paruk a hme panga ah cun Kannih cu miṭhalo kan si ko lio ah khan zeihmanh a tuah kho lo kan si ko lio ah khan Khrih kha kan caah a thi ti Bawipa min thang si ko seh. Cun ni caan ah kan dihlak in Khrih kan caah a temtuarnak, Khrih a dawtnak kha kan ruat lai i kan dihlak in thlacamnak he kan hman ṭhan te hna lai ti kha kan chim ka duhmi si. Khrih dawtnak kan ruat lai, kan tuar hna Isaiah chungah cun kan inn hnga kha a inn i kan tuar hnga vialte kha a tuar. An tuknak hna vual in damnak kan hmu ti Bawipa min thang ka si ko seh. Nangmah le keimah hi hremnak a ing dingmi sualnak man ruangah ni a thi dingmi kan si nain Khrih nih kan caah a in i a temtuarnak kha tuchun caan a thar in kan ruat ṭhan lai ti kha van sawm kan duhmi hna a si. Thla ka cam lai i kan dihlak in hla 137 kha kan sa te hna lai. Thla kan cam lai i cu hnu ah cun upa nih an in phawt hna lai i hmang rih loin kan dihlak hmun khat tein kan hmang ṭi te hna lai ti kha cucu kan chim ta ka duhmi a si. Thla kan cam ta lai. A nungmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih na min thangṭhat si ko seh. Kan in philh lio caan zong na kan philh lo i kan in hngalh lo lio caan zong ah na kan hngalh peng caah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Kan caah nunnak na pek i kan caah thisen na luannak vialte chun caan ah thar in hngalhter ṭhan ding kan nunnak lam na hruai caan na min thangṭhat si ko seh. Hi ka hmun ah Bawipa changreu le misurhang hi minung nih tuah sawsawh mi si hmanh selaw Kan Pathian zumhnak in na thi le sa kan pom i cu na thi le sa pommi vialte hna tuchun cang ah hman ding in ai timtuahmi vialte hna nih kan hman tikah kan taksa damnak a Bawipa kan hmuhnak ding ca cang selaw kan thlarau damnak kan hmuhnak ding ca cang selaw na caah tette ṭha zumh awk tlak in na rat hlan tiang kan dirnak ding ca cang ko seh. Kan thil phurhmi vialte kan chawngtu ah cang ko seh. Hihi na kut thiang ah kan chanh. Nangman kan telpi law, thluachuahnak kan pekpiak law, kan dihlak kan hman tikah na dawtnak ruat in kan cam nunnak na peknak ruat in na sinah kan Pathian zumh awk kan nunnak ding ṭhat thazaang kan petu ah cang ko seh. Kan Bawipa Jesuh na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Na sual thilri in na tuah cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chungah a um. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an tlaih lai zan ah khan chang kha a lak i a khuai i hihi nan caah ka khuaimi ka pum a si tiah a ti. Cu ti le cangka tein fai kha a lak i nan caah ka thletmi ka thi a si. Keimah philhlonak caah hmang u tiah a ti. Cu bantukin tuchun caan ah Amah hi pumsa in kan sinah um ti hna hmanh selaw thlarau in kan um i a rat hlan tiang zumhtlak in kan umnak ding ca le amah kan philh lonak ding caah kan dihlak thlacam bu in kan te hmang hna usih. Kan dihlak thlacamnak kan nei lai thla kan cam cio hna lai. Amen. Hallelujah. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Misual kan si nain kan sual na kan chim lo. Caan kan Pathian na dawtnak a thar na kan hngalhter ṭhan. Kan caan na tuan a thar na kan na kan Bawipa kan i lawm tuk ee. Jesuh na min thangṭhat si ko seh. Caan ah kan Pathian na sang tuk tlang kan nun caan tam. Kan fel lo caan tam. Jesuh kan Pathian, hi na thi le sang kan Pathian nih kan Pathian rak thang na tiang. Kan sin i na rak thang na tiang. Vawlei na ke na lam lam han tiang Bawipa na tla sin cak kan si lo sa cak selo. Cun kan Pathian na thi le sang kan kan thong. Kan nunnak phur ti vialte he a zaam ko seh. Thlarau a lawmnak, ne ka lawmnak lawmnak kan nunnak in cang selaw. Taksa a der khomi vialte ṭhawnnak kan hmuhnak in cang ko seh. Na hmai kan tlamtlin lo nak ngai kan ngaithiam. Lunglawm thanuam te le dong ngai nak a Bawipa kan in ton khawhnak ding caah zumh awk tlak te kan dir kan ko te nangmah kan i sawm. Vawlei a tukforhnak tampi lai, Satan rianṭuannak tampi lai. Kan sualnak kan thlem i thazaang kan dertertu tampi lai. Cu chungah cun Bawipa na thi le sa nih ṭhawnnak kan pe sawh. Kan Pathian ralṭha in kan hmailei ah kar hlang ngam le kan Pathian Satan rianṭuan aa tei khomi kan siter ko ti nangmah kan i sawm. Kan i lawm tuk Bawipa nih thang ko seh. Hi thi le sa hmangmi vialte nangmah nih na kan umpi ti kan hmuh chan a si lawmnak bia kan chim. Kan nunnak hi na Pathian kan chanh kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Kan dihlak kan dir lai. Hallelujah chorus kan sa ta hna lai. Kan nunnak alpha, omega a hramthawknak le donghnak simi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih na dawtnak, na zaangfah velngeihnak le na Thiang Thlarau hawikom lamhruainak cu chun caan ah na thi le sa ai hrawmmi hmunkhat te thlaza a camṭi i na bia ai hrawm i nangmah an thangṭhat ṭimi hna zumtu na fale kan dihlak cungah siseh, chun caan kan sin ai tel kho lomi hna zumhnak in kan unau vialte, vawlei cung khuazakip ah khuasami vialte an dihlak cung zongah atu in zungzal tiang dongcat lo kan Bawipa Jesuh Khrih na min in mun ca cin ko seh. Amen. Bawipa.